Reit, Nerys, ti wedi bod yn gwneud pwdin dolig i ni, ond wrth gwrs mae lot o bobl ddim yn licio y pwdin ffrwythau cyfoethog na, dos e? Na, yn hollol. Lot o bobl ddim yn licio ffrwythau sych, yn efo, wedi plant, felly, bobl ifanc. Dwi'n hant i ddim yn licio fe. Felly mae rhaid ni wneud ail bwdin neu pwdin gwahanol. Ac fi'n meddwl bod yn braf i wneud pwdin wedi stemio yn yr un siap, fel bod bobl ddim yn meddwl bod nhw'n colli mas. Profiad o bysau. Ie, yn hollol. A dyna pam wedi dewis y pwdin hyn. A mae pawb wrth i bod y siocled. Mae rhaid ni gael siocled ar y Nadolig. A wedyn ni siocled ag oren, cyfuniad clasurol, hyfryd. Wi wedi dechrau'r broses. Yn y cymysgwrdd, mae 'da fi 175 gram o fenyn a siwgr, un pwysau wedi cymysgu hwnna i fenni fe dy gilydd. A wedyn ni'n mynd i ychwanegu yr wyau. Mae 'da fi 3 wy wedi giro. So, ychwanegu hwnna'n raddol bach, tan bod y gymysgedd wedi cymysgu'n digon da fel bod wedi gwneud yr wyau i gyd. Ac sy'n ots, os mae'n edrych falle bod wedi cydlo'n bach, ond jyst cadwch chi gymysgu, llwch chi ychwanegu bach o fflwr, os chi moyn. Nawn ni wneud hwnna. Do'n ni sôn yn yr rhan gyntaf, bod pwdin Nadolig traddodiadol yn cadw yn hir. Gadwyd hwn, nes eisiau ti wneud y nes at y Nadolig? Mae eisiau ti wneud y nes at y Nadolig. Alli ti wneud e beth i 3 diwrnod cyn y Nadolig, ond fydden ni'n awgrymu bod ti'n cadw fy'n rhewgell, ti'n modd? Ie, lle dim adar y pwdi a'r cacau sy'n gallu digwydd fel dechrau wan misoedd, 6 wythnos o flaen llaw. Na, gyda hwn... That's yn handi am hynny, dech, so nhw'n gallu dechrau'r paratoi raddol, dydi? Yn hollol, ond gallu di rewi fe, cofia? Gallu di goginio fe a'i rewi fe. Dyna gwanaeth yn tir mewn y rhewgell wedyn, doedd allan dim ots pryd yr un peth? Wel, ie, dod o fe mas, ti'n meddwl, diwrnod cyn bod ti'n defnyddio fe. A gallu di wedyn ni hefyd i roi fe yn y meicrodon i ail stemio fe. Pe bydd eisiau. Bydd ddim eisiau lot o amser, gwrs, gyda hwnna, achos mae'n mwy fel sponge mewn ffordd, ti'n bod. Mae'n lot fwy ysgafn. Felly y blawd, mae 'da fi blawd hunan godi, 125 gram o hwnna, a 50 gram o coco, a powdr coco, a 1 llwy de o bowdr codi. A dyn ni jyst rhydyllu reina. Tipyn bach o gocor, gwrs dyna beth sy'n mynd i wneud. Os nag ych chi moyn am gymaint, lle ti haneri fe fel bod e'n siocled mwy ysgafn falle. Ond os ti'n mynd i gael siocled, ma'n y man ti gael siocled. Actolig, neud o'n iawn, di. A pob yn sbwylo i gyfyn i'r ffordd y llall. Yn hollol. Wedyn ni just plygu hwnna mewn. Wi ddim yn neud yn y peiriant, ni fydd blawd yn neud dros y lle i gyd. Felly... A ti'n defnyddio llwy fetel? O, fi'n braidd yn hyn ffasiwn fan hyn, ti'n gweld. Defnyddio fel bod ti'n gallu plygu yn iawn. Cyn bod fi'n anghofio, ar gyfer y blas, mae dyn ni croen neu zest, 1 oren. Ac wedyn ni y sydd oren, achos fydd hwn, falle bod dim eisiau fe gyd, so rhaid ni tymor bach ar y tro, achos falle fydd e bach rhy sych neu bach rhy lib. Os nag oes digon o hylif, ychwanegwch chydig bach o lath. Chi jyst moyn bod y gymysgedd yn cwmpo off y llwy. Ti'n gwybod, dim yn rhy stiff. Dyna ni gael gweld, ni'n drial e nawr. Dwi'n weld. Mae eisiau bach to, mae fe bach yn... So ti eisiau fe tymor bach mwy glib na fydde, falle ti'n disgwyl sponge na? Byddet, ie. Tymor bach mwy glib. Achos mae'r broses systemio yn bach yn wahanol. Ti'n ychwanegu, coginio a dŵr yn amlwg, o dŵr sych yma, ynddo fe? Ond, mae hwnna'n iawn nawr. Reit, gyda'r bowlen, wedi uro bowlen 2 beint, just 2 litr o, fi'n ddwst i gyd fan hyn nawr, gyda'r coco yn. Ac o'n i'n meddwl leinio fe wedyn ni gyda darnau o oren, ti'n gwybod, jyst i gael... Be ti di roi ar yr ochr? Menyn. Menyn gyda? Menyn. A wedyn ni dyla'r oren fod yn glynu i'r ochr fel ar. Felly, hwnna'n di fewn yr cymysgedd ar ei ben o di'n tybio. Odi. A stemio, di, mwyn y lai... Awr a hanner. Stemio, ac unai mewn steamer traddodiadol, neu mewn sosban gyda saser a gwylod y sosban, a wedyn ni llenwi fe hanner ffordd lan gyda dŵr berwedig, wneud yn siŵr bod y dŵr ddim yn sychu. Reit. A dyna ni. A dyna ni, ffantastig. Awr a hanner. Awr a hanner. Awr a hanner wedyn.